זאלמען די גמרא דף טז עמוד א', צוויי שורות פון אויבן אמר מר. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדיה, און אויך רבי קלמן ענגלבערג לעילוי נשמת זיין טאטע רבי ניאל פנחס בן רבי אברהם יעקב רבי יעקב דוד רבי ניאל פנחס בן רבי יעקב דוד עליו השלום. okay, אונז געשטאנען אין די ברייתא, אמר מר, השוחט במכלי, מ'שחט מיט א מעסער אויף די wheel, שחיטתו כשרה. פרעגט די גמרא והתניא, אונז האבן געלערנט אין א צווייטע ברייתא במכלי שחיטתו פסולה, וויאזוי גייט מען פארענטפערן די סתירה? לא קשיא, הא די ערשטע ברייתא רעדט זיך בסרנא דפחרא, א wheel וואס די כלי חרס מאכן ווען מ'דרייט עס ארום, ס'איז בכח האדם, לאמיר זאגן מ'פעדלט עס און ממילא דרייט זיך ארום די ווי אלע וואס מאכן clay וויאזוי מאכן זיי די clay? זיי נעמען א blob פון clay, ס'דרייט זיך זייער זייער שנעל, און זיי שפילן מיט די הענט און די spinning, ס'איז א חכמה און זיי ווייסן וויאזוי דאס צו טון. so, הא, דא רעדט זיך בסרנא דמיא, so די סרנא דפרחא, די זאך פון די clay dealers, זענען human action וואס שטופט עס א גאנצע צייט. think about א bicycle וואס וועט עס דרייען א גאנצע צייט, אויב אזוי הייסט עס די כח האדם. הא בסרנא דמיא, דא רעדט זיך וועגן א water mill, ממילא איז עס נישט considered כח האדם, ס'איז די וואסער, ס'איז natural וואס טוט עס, ממילא it's not די. ממילא על כל פנים ס'איז נישט קיין human interaction. ואיבעית אימא אויב דו ווילסט זאגן א צווייטע תירוץ, הא והא ביידע ברייתות רעדט זיך בסרנא דמיא, א wheel פון וואסער. ולא קשיא, הא די ברייתא וואס שטייט אז די שחיטה איז כשר רעדט זיך בכח ראשון, די second דו רוקסט אוועק די מאכסט אויף די dam, די ערשטע second דו הייבסט עס אויף, יענץ איז considered כח גברא. די initial reaction ווען ס'איז בכח ווייל דו האסט אוועקגערוקט די האלץ, דו האסט ארויסגענומען די שטאפער, דאס איז considered כח גברא. הא די צווייטע ברייתא רעדט זיך בכח שני, ווען ס'גייט שוין פאר 2 וואכן לאנג קען מען נישט תולה זיין די כח אז ס'קומט וועגן די מענטשן ממילא איז נישט considered א human interaction איז עס עט עס זיין פסול. וכי דאמר רב פפא אזוי רב פפא האט געזאגט האי מאן דכפתיה לחבריה איינער בינדט צו זיין חבר ואשקיל עליה בדקא דמיא און eventually איז אנגעקומען די שטראם פון וואסער ס'איז געווען א שטאפער ער האט ארויסגענומען די שטאפער און יעצט ער האט אראפגעלייגט די געבינדענע מענטש דארט לאמיר זאגן אין א swimming pool און ס'פילט זיך אן מות און דער מענטש איז געשטארבן חייב איז ער חייב I'm sorry I'm sorry? די tie. די tie? אויב ער לייגט א מענטש ביי די. ביי די tie. so שטייט דא אז טאמער האט ארויסגענומען די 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 שטאפ whatever איז די tie whatever it should be און די מענטש די tide די tide און ממילא איז די מענטש געשטארבן. איז נישט געווען וואסער, נאכדעם איז געקומען וואסער דארט ווי עס איז געווען. געוואלדיג, עס שטייט אז עס חייב, מאי טעמא? ווייל גירא דידיה הוא דאהנו ביה, די initial זאך דאס האט אים געהארגעט, ס'איז אזוי ווי ווען מען שיסט אזוי ווי רבי דזשוניער העמער האט געזאגט, ס'איז אזוי ווי מען שיסט א bullet, ס'איז קומט פון זיין כח, דו שיסט א פייל, ס'איז דיין כח, even though ס'האט גענומען צייט ביז ס'איז אנגעקומען, אויב אזוי איז מען חייב. זאגט אבער די גמרא, והני מילי ווען איז דאס געזאגט געווארן, פאר he's gonna be blamed, מ'גייט אים הרג'נען ווייל ער האט עס געטון, בכח ראשון, נאר די ערשטע זון, די ערשטע release of pressure וואס קומט פון דעם מענטש. אבל, בכח שני טאמער ס'זאמלט זיך אן, eventually, גרמא בעלמא דאס איז סתם א גרמא ממילא וועט ער נישט זיין חייב מיתה. so ווען מ'איז חייב מיתה איז נאר ווען ס'איז א direct action, א direct effect פון זיין action, אבער טאמער איז נאר צוגעקומען, ער גייט דארפן deal ן מיטן באשעפער, די באשעפער גייט זיך פאר'חשבונ'ען מיט אים, אבער דא אין די וועלט גייט מען אים נישט punish ן. so דא ווען ער האט אוועקגענומען די שטאפער, די מים איז אליינס געקומען, איז נישט considered אזוי ווי זיין פאל, ס'איז נישט considered די first reaction, און ממילא די first action, און ממילא גייט ער נישט זיין חייב. אבער טאמער די מת ליגט זייער ווייט אוועק און די וואסער קומט אן eventually גייט ער זיכער נישט זיין חייב. so אויב מען מאכט אויף די faucet און immediately די מענטש איז דארטן צוויי גאסן אוועק גייט ער נישט זיין חייב. אויב ער ליגט ממש דא די וואסער קומט ארויף אויף אים פון water boarding און ער שטארבט right away העט ער זיין חייב. ער לייגט אריין א מענטש אין א ליידיגע pool און ער פילט עס אן העט עס נאר זיין א גרמא. ווייל די זאך וואס האט אים געהארגעט איז נישט די initial reaction די ערשטע surge דאס איז כוחו וואס קומט נאכדעם איז שוין נאר א גרמא. איי א gun אדער א missile אפילו ס'קען נעמען א וואך צייט צו פליען cyber space, ס'נעמט נישט קיין וואך צייט אבער על כל פנים עט עס זיין considered א גרמא, דאס גייט נישט זאגן ס'הייסט א גרמא, ס'גייט זיין א direct reaction ווייל זיין push פון די button דאס האט עס גורם געווען, מה שאין כן ביי די וואסער, די natural כח פון וואסער push ט עס ווייטער, איז מילא עט ער נישט זיין חייב. so אז איינער, לאמיר imagine ס'איז דא א שורה פון מענטשן, און ער push ט די button פון די machine gun און ס'ווערט stuck, ס'שיסט יעצט, איינער פאלט אראפ און ס'גייט צו די נעקסטע, די נעקסטע, די נעקסטע, אויף די ערשטע עט ער זיין חייב, אויף די אנדערע לכאורה איז ער נאר א גרמא. ווייל ס'איז נישט זיין initial reaction וואס ברענגט עס צו. now ביי נטילת ידיים איז אויך דא הלכות, ס'דארף זיין די כח גברא, ס'דארף זיין אויך מיט א כלי. so סתם א faucet פאר א מוציא קען מען זיך נישט וואשן. אויף א faucet וואס איז connected, ניין אפילו מ'גייט אזוי אזוי, ס'הייסט נישט כח גברא, ס'איז נישט דיין כח וואס ברענגט די וואסער, so ממילא ס'איז נישט אזוי ווי ביי די pool, right, וואס האט געהארגעט די מענטש, it's not, ס'איז נישט זיין כח וואס טוט עס, ממילא קען מען זיך נישט וואשן. מה שאין כן ווען די וואסער איז אין א כלי, לאמיר זאגן ביי ווען מ'איז אויפן בית החיים אז ס'איז דא א גרויסע יארצייט און ס'איז דא די portable tanks. דעמאלס איז דא די עצה, קענסט אונטערלייגן דיין הענט און מיט די push פון דיין button קענסטו, ס'איז א כלי, און מיט די force די second דו לאזט עס אפ איז עס נישט דיין, גייט עס מער נישט גיין. עט עס ארבעט. די זעלבע זאך אויף די airplane. היות ס'איז דיין, כ'רעד נישט אין די airports, נישט ווען אלעמאל יא מ'רוקט עס אוועק און ס'קומט די וואסער מ'גייט צוריק איז שוין מער די וואסער נישט דארט, מ'זעט מענטשן מוטשען זיך מיט דעם, ניין ביי די אויף די airplane אליינס ווען דו push סט די button גייט עס, ס'איז א כלי, ס'איז א portable זאך, ממילא העט עס קען מען יוצא זיין. אויפצומאכן די faucet סתם אזוי הייסט נישט די כח גברא און ממילא העט עס נישט ארבעטן. סאו די electric wheelchairs היינט וואס ארבעטן שבת פארוואס מעג מען עס נוצן? ווייל ס'איז נישט די דירעקט כח, ס'דא א button וואס push ט א button, it's א delayed reaction און ממילא איז נישט considered די כח גברא מעג מען מעג מען עס נוצן פאר די וואס דארף, פאר צורך חולה איז מען מיקל און מ'לאזט זיי עס נוצן. יתיב רב אחורי דרב חייא, so רב איז געזעצן אונטער רב חייא ורב חייא קמיה דרבי, so רבי איז געווען די מגיד שיעור, ס'איז געזעצן דארטן רב חייא געזעצן facing רבי, רב איז געזעצן אין back פון רב חייא, רב איז רב און רב חייא זענען געווען ביידע, נאכאמאל, רב חייא איז געווען א תלמיד פון רבי, אבער ער איז געווען א תלמיד חבר, מ'זעט אסאך מאל אין די גמרא אין די משנה אז רבי רב חייא קען זיך דינגען מיט מיט רבי, אזוי ווי מ'זעט דא אין די גמרא. now רב איז געווען א nephew פון רב חייא, און ממילא האט ער געלערנט דארט פון רבי אבער געזעצן אין back פון רב חייא איז זיין פעטער רב חייא געזעצן אין front פון אים, so רב איז געווען אזוי ווי א אייניקל כלפי רב חייא צו צו רבי. ויתיב רבי וקאמר מנין לשחיטה שהיא בתלוש, וויאזוי ווייסט מען אז שעכטן דארף זיין דווקא בתלוש, שנאמר וואס שטייט אין פסוק ביי עקידת יצחק ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, so ממילא ער האט גענומען די מעסער, די מעסער איז א דבר התלוש מן הקרקע און ממילא לערנט מען ארויס אז די מעסער דארף זיין א דבר התלוש מן הקרקע. אמר ליה רב לרב חייא מאי קאמר, וואס איז די ראיה פון רבי פון די פסוק? אמר ליה האט ער אים געזאגט, ו' דכתיב אאפתא קאמר, די ו' וואס געשריבן געווארן אויף די שטיקעלע האלץ, in other words ער האט געברענגט די ראיה נישט קיין ריכטיגע ראיה, וואס מיינט די ו'? think about די האלץ האט די אלע prints, די אלע design, די natural, וויאזוי הייסט עס? כ'דענק נישט די design פון האלץ, וויאזוי הייסן די אלע lanes וואס פארט אראפ? grain? okay, קוק אויף יעדע שטיקל האלץ, ס'איז דא, ס'איז דא ס'איז דא לאנג. ערלעדיגט. so אויב דו שרייבסט א line, א straight line דערויף, it's not gonna be so noticeable, ס'זעט אויס ווי א natural line. so ממילא די ראיה, basically די ראיה איז נישט קיין גוטע ראיה. פרעגט אים וואס הייסט נישט קיין גוטע ראיה? והא קרא קאמר, רבי האט דאך געזאגט ס'איז א מקור פון א פסוק, וויאזוי קען רבי חייא סתם מבטל זיין זיינע ווערטער? זאגט די גמרא קרא זריזותיה דאברהם קא משמע לן. דער פסוק ברענגט ארויס אז אברהם was fully prepared, דער אייבערשטער האט אים געהייסן עפעס טון א דזשאב, האט ער מיטגענומען whatever ער גייט דארפן, ער האט געטראכט אפשר וועט ער נישט טרעפן קיין מעסער, האט ער מיטגענומען א מעסער מיט זיך און ממילא האט ער נישט געהאט קיין פראבלעם, so די פאקט אז ער האט גענוצט דארטן א portable knife איז נישט קיין ראיה ס'מוז זיין, ער האט עס פשוט מיטגענומען ווייל ער האט געוואלט זיין זיכער ער גייט קענען מקיים זיין די רצון השם, so האסט אבער נישט קיין ראיה אז ס'מוז זיין דווקא בדבר תלוש. אין אוצר פלאות התורה ברענגט ער פון די חתם סופר אז די מעסער וואס מ'האט גענוצט, וואס אברהם האט גענוצט איז געווען א האלצענע מעסער. אזוי זאגט ער, אזוי זאגט דער מדרש. איך מיין אז דער מדרש האט עס גענוצט. צו שעכטן, וואס, געשאכטן די אייל. געוואלט שעכטן יצחק האט ער געשאכטן די איל. וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז געווען א האלצענע מעסער? ווייל אין די סוכות פון די, פון אברהם אבינו איז געווען די אש, ער האט געזאגט, יצחק האט געזאגט הנה האש והעצים ואיה השה לעולה. so the only thing missing איז געווען די שה, ס'איז נישט געווען די פראבלעם פון קיין מעסער, so די איינציגסטע זאך וואס איז געווען missing איז געווען נאר די נאר די שעפעלע, ממילא מוז זיין אז די מעסער איז דארט געווען, איי ער האט דאך נישט אויסגערעכנט, ער האט געזאגט אז הנה האש והעצים, ווי שטייט דערמאנט די מעסער? אבער היות שטייט עצים אז ס'איז געווען האלץ, מוז זיין די מעסער געווען א האלצענע מעסער, so that was included אין די עצים ממילא האט ער דאס גענוצט צו שעכטן די איי. לויט רבי, רבי פסל'ט שחיטה במחובר. ס'דא א חילוק האט מען געמאכט צווישן מחובר מעיקרו אויב ס'איז naturally connected, דעמאלס איז די שחיטה פסול, צו ס'איז געווען תלוש ולבסוף חיברו, בדיעבד גייט עס זיין כשר. אמר רבא, פשיטא לי, לאמיר זעהן נאך הלכות וואס קען זיין די חילוקים. דאס איז פשוט אז תלוש ולבסוף חיברו א זאך וואס איז געווען disconnected און מ'האט עס שפעטער connected, לענין עבודת כוכבים, הוה כתלוש. אין other words, יעצט ווי מ'שטייט איז עס connected. אבער ס'איז געווען separated, לגבי עבודת כוכבים וועט עס האבן א דין אזוי ווי תלוש, so בדרך כלל יעדע חפץ וואס מען דינט פאר עבודה זרה ווערט אסור בהנאה, אבער ס'דא זאכן וואס ווערן נישט אסור, למשל קרקע ווערט נישט אסור, אויב מען דינט צו די ערד, מען דינט צו א שטיין איז עס נישט ווערט עס נישט אסור, מען נעמט ארויס פון א פסוק מען וועט שוין זען. זאגט רבא, א זאך וואס איז געווען תלוש, דו האסט עס יעצט connected צו די ground, לאמיר זאגן א הויז, ער בוקט זיך צו א הויז, הייסט עס נישט אזוי ווי קרקע, און ממילא האט עס א דין אזוי ווי תלוש, עט עס ווערן אסור בהנאה. דאמר מר, ווייל אונז האבן געלערנט המשתחווה לבית שלו, צו זיין הויז, דעמאלס איז אסור איז אסור בהנאה. פארוואס דווקא זיין הויז? ווייל איך קען נישט צוגיין צו דיין הויז און זיך בוקן פאר עבודה זרה, די הויז זאל ווערן אסור. מיין זאך קען איך אסר'ן, איך קען נישט אסר'ן א זאך וואס באלאנגט נישט פאר מיר. יעצט, ואי סלקא דעתך, אויב וואלסט געהאט א הוה אמינא אז תלוש ולבסוף חיברו, א זאך וואס ווערט separated און מ'האט עס connected שפעטער, הוה כמחובר, עס הייסן connected, דעמאלס וואלט מיין הויז אויך נישט געדארפט ווערן אסור, ווייל ס'שטייט אין פסוק לאבד לאלהים עלי הרים, ס'דא א מצוה צו צו אויסרייסן די געטשקעס אויף די בערג, דרש'נט מען ולא ההרים אלהיהם, די בארג אליינס קען נישט ווערן קיין עבודה זרה, די פסוק זאגט אבד תאבדון מ'זאל פארלענדן אלע עבודה זרות את כל המקומות אשר עבדו שם הגוים את האלהים עלי הרים הרמים ועל הגבעות וגומר, דרש'נט מען די בערג אליינס ווערט נישט אסור בהנאה, די געטשקע on top דאס גייט ווערן אסור בהנאה. לערנט מען ארויס אז די קרקע אליינס וואס מ'האט געדינט ווערט נישט אסור בהנאה, און היות אונז זעהן מיר אז די הויז וואס מ'האט געדינט ווערט אסור בהנאה מוז זיין ווייל תלוש ולבסוף חיברו הייסט נישט connected צו די ground נאר ס'הייסט אזוי ווי א דבר תלוש. זאגט רבא לגבי א אנדערע הלכה, לענין הכשר זרעים, לגבי מכשיר זיין עפעס זאל זיין ראוי לקבל טומאה, תנאי, דאס איז א מחלוקת אין תנאים אויב דער דין פון תלוש ולבסוף חיברו איז כתלוש אדער אזוי ווי מחובר. דתנן האבן געלערנט אין א משנה מסכת מכשירין. הכופה קערה, איינער דרייט איבער א טעלער, על הכותל ביי די שפיץ פון די וואנט, ס'רעגנט אראפ דארטן, ס'קומט דארטן וואסער און די וואסער טראפט אויף די קערה, פון די קערה גייט עס אויף פירות, איז די הלכה אזוי לגבי די פירות, אויב האט מען עס געלייגט דארטן די טעלער בשביל שתודח, אז די קערה זאל ווערן אויסגעוואשן פון די רעגן, הרי זה בכי יותן, גייט עס אריין אין די כלל וכי יתן מים על הזרע, על זרע, און די פירות גייען הייסן מוכשר לקבל טומאה, even though די וואסער וואס איך וויל דארטן איז נישט פאר די פירות, אבער איך וויל די וואסער זאל דארט זיין, פארוואס? אויסצואוואשן די כלי, that means I'm happy with it, I'm satisfied with it, איך care נישט וועגן די פירות יעצט, איז מוכשר לקבל טומאה. טאמער איז געווען בשביל שלא ילקה הכותל די וואנט זאל נישט ווערן געדעמעדזשט, so I'm deferring the water away פון די הויז, אין other words ס'זאל נישט אריינרעגן, אינו בכי יותן ווייל איך וויל גארנישט האבן פון די וואסער, ס'איז בכלל נישט ניחא, כדי ס'זאל זיין מוכשר לקבל טומאה דארף איך וועלן די וואסער זאל דא זיין, דא וויל איך די וואסער זאל אוועקגיין. פרעגט די גמרא הא גופא קשיא, לכאורה איז דא א סתירה, אמרת אנהייב זאגסטו בשביל שתודח אז טאמער איך וויל ס'זאל אויסוואשן די טעלער, הרי זה בכי יותן ס'איז מוכשר לקבל טומאה. הא, אבער טאמער האב איך עס נישט געלייגט דארטן פאר די טעלער, נאר וואס דען, אלא בשביל שידח הכותל אפצואוואשן די וואנט, אין זה בכי יותן, איז עס נישט מוכשר לקבל טומאה. למשל די וואסער איז געגאנגען לעבן די וואנט, ער לייגט דארטן די וואס די טעלער זאל צופירן די וואסער, should defer the water to the wall, ס'זאל אויסשווענקן די וואנט, וואלט עס נישט געווארן מוכשר לקבל טומאה. Sorry נאכאמאל, הרי זה בכי יותן, הא, טאמער האסטו געלייגט די טעלער דארטן בשביל שידח הכותל, אין זה בכי יותן, פארוואס? ווייל די כותל איז considered, ס'ווערט נישט מוכשר לקבל טומאה, ווייל די כותל איז considered connected צו די ground, עט די מחשבה נישט העלפן ס'זאל ווערן מוכשר לקבל טומאה. והדר תני, נאכדעם לערנט דער תנא, זאגט בשביל שלא ילקה הכותל it shouldn't damage, אינו בכי יותן, איז משמע דווקא דער פאל ווען האט גארנישט פון די וואסער, דעמאלס ווערט עס נישט מוכשר לקבל טומאה. הא בשביל שידח הכותל טאמער ווילסטו אויסוואשן די וואנט, הרי זה בכי יותן וועט עס יא זיין מוכשר לקבל טומאה, לכאורה האבן א סתירה, איז די וואנט מוכשר לקבל טומאה דורך די וואסער אדער נישט? אמר רבי אלעזר, תברא מ'דארף צוטיילן די משנה און זאגן מי ששנה זו לא שנה זו. די תנא וואס האט געלערנט אנהייב פון די משנה אז תלוש לבסוף חיברו איז considered מחובר, אויב אזוי אויב האט ער אינזין געהאט צו וואשן די וואנט עט די וואסער נישט מכשיר זיין לקבל טומאה. ווייל ס'איז considered מחובר, ס'איז אזוי ווי די ground אליינס מ'קען עס נישט אסר'ן. די תנא וואס לערנט סוף פון די משנה האלט אז even though ס'איז נתחבר געווארן די אבני הכותל צו די ground איז עס considered תלוש און ממילא גייט עס העלפן אויב עס געוואלט אויסוואשן די וואנט עט עס מכשיר זיין די פירות לקבל טומאה. דאס איז די מחלוקת תנאים וואס רבא האט געזאגט אז די דין פון תלוש ולבסוף חיברו איז א מחלוקת פון תנאים האסטו דא צוויי וועגן לויט דעם מהלך תברא מי ששנה זו לא שנה זו. רב פפא אמר רב פפא דינגט זיך און זאגט כולה חדא תניא ניין די גאנצע משנה איז איין תנא וואס האלט אז תלוש ולבסוף חיברו הייסט תלוש, ס'איז נישטא קיין מחלוקת. די צוויי חלקים אין די משנה רעדן זיך וועגן אנדערע ווענט. הא בכותל מערה, א כותל פון א מערה, א cave, איז זיכער דינו כמחובר, מ'קען וואוינען אין א cave, אבער ס'איז natural, ס'איז דארט פון אלעמאל. הא בכותל בנין, דאס איז תלוש ולבסוף חיברו, ממילא איז זיכער considered תלוש. והכי קאמר, אזוי זאגט די תנא. הכופה קערה על הכותל, איינער דרייט איבער די טעלער אויף די וואנט, בשביל שתודח, כדי אויסצואוואשן די קערה פון די וואסער, הרי זה בכי יותן, וויל ער די וואסער זאל זיין דא אויף א כלי, גייט עס מכשיר זיין די פירות לקבל טומאה. ובשביל שידח הכותל, אויסצואוואשן די וואנט, אין זה בכי יותן, ווייל די וואנט איז considered מחובר לקרקע. נאר במה דברים אמורים אז די וואנט איז considered ווי די קרקע, בכותל מערה ביי א כותל פון די מערה. פארוואס ווייל ס'איז דאך געווען פון ששת ימי בראשית. אבל בכותל של בנין הייסט עס אזוי ווי תלוש, בשביל שלא ילקה הכותל איך וויל נישט אז די וואסער זאל דארטן דעמעדזשן די וואנט, ער האט גארנישט קיין benefit פון די וואסער, הוא דאינו בכי יותן דעמאלס איז נישט בכי יותן אבער הא בשביל שידח הכותל אבער איך וויל אפוואשן די וואנט, הרי זה בכי יותן אז עס ווערן אסור בהנאה. so האמער עס שוין מסודר ביידע ענינים. לאמיר עס צוטיילן. עבודה זרה דארט איז קלאר לכל הדעות תלוש ולבסוף חיברו איז דינו כתלוש. נישט קיין חילוק, טאמער ס'איז געווען disconnected איז עס שוין מער נישט considered natural, ממילא וועט עס ווערן אסור. לגבי הכשר זרעים, אדער איז עס א מחלוקת תנאים, אדער לויט יעדע איינער וועט עס האבן א דין פון תלוש. בעי רבא, פרעגט רבא א שאלה. תלוש טז עמוד ב', תלוש ולבסוף חיברו לענין שחיטה מאי, ס'איז געווען connected, ער האט separated, און נאכדעם לייגט ער עס צוריק, און יעצט האט ער גע'שחט'ן דערמיט, איז דאס considered מחובר, און אויב ס'איז מחובר איז עס פסול פאר שחיטה, אדער ס'איז אזוי ווי תלוש און די שחיטה העט זיין כשר. תא שמע כ'וועל פושט זיין די שאלה פון די ברייתא מ'האט שוין דערמאנט אויבן, היה צור יוצא מן הכותל, די ס'קומט ארויס א שטיין פון די וואנט, או שהיה קנה עולה מאליו, ס'קומט ארויס א רער פון די ערד ושחט בו און ער האט געשחט'ן דערמיט, שחיטתו פסולה. now דער כותל, דער וואנט איז נישט מחובר מעיקרא לקרקע, ער האט זיך דארטן געבויט. מיט דעם אלעם איז געשטאנען אז טאמער האט מען געשחט'ן מיט א וואנט וואס קומט ארויס דערפון איז די שחיטה פסול. זעהן מיר לכאורה פון דעם אז תלוש שלבסוף חיברו איז considered מחובר לענין שחיטה. ס'איז גמרא ניין ס'איז נישט קיין ראיה ווייל הכא במאי עסקינן בכותל מערב וואס דעמאלס איז עס זיכער אזוי ווי די ערד ווייל ס'איז מחובר לקרקע, קיינער דינגט זיך נישט דערמיט. דייקא נמי כ'וועל דיר ברענגען א ראיה מ'רעדט וועגן א כותל פון א מערה, דתנא ווייל די ברייתא האט געלערנט צור יוצא מן הכותל גלייך צוזאמען parallel מיט קנה העולה מאליו, קנה העולה מאליו מיינט ס'ארויסקומען naturally, so מוז זיין אז די וואנט וואס איז connected איז אויכעט מעיקרא, דומיא דקנה העולה מאליו שמע מינה, זעהט מען טאקע פון דעם אז די ברייתא רעדט זיך אויף אזא אופן אז די וואנט וואס מען רעדט וועגן די שטיין וואס קומט ארויס פון די וואנט איז פון א מערה וואס איז דארט געווען אלעמאל, קען מען נישט פושט זיין די שאלה פון רבא לגבי תלוש שלבסוף חיברו, ווייל די ברייתא רעדט זיך וועגן א וואנט וואס איז דארטן פון ששת ימי בראשית. תא שמע לאמיר פושט זיין די שאלה פון רבא פון א אנדערע משנה, אנדערע ברייתא, נעץ סכין בכותל האט אריינגעשטעקט די מעסער אין די וואנט, ושחט בה און ער האט געשחט'ן מיט דעם שחיטתו כשרה. נאר די מעסער איז זיכער א דבר תלוש וואס איז געווארן connected צו די ground. זעהן מיר לכאורה פון דעם אז תלוש שלבסוף חיברו איז considered ווי תלוש, די שחיטה איז כשר. זאגט מען אה, וואס גלייכסטו צו? שאני סכין א מעסער איז אנדערש, דלא מבטל ליה ווייל ער פלאנט עס נישט דארטן צו לאזן אויף אלעמאל, קיינער גייט נישט לאזן א שארפע מעסער וואס קען שעכטן א קינד זאל אדורכלויפן, ס'איז א סכנה, קיינער וועט עס נישט טון, ממילא די מעסער ווייל ער גייט עס זיכער אוועקנעמען דאס איז זיכער תלוש. אבער א זאך וואס איז געווארן connected צו די ground בקביעות א שטיין, קען זיין ס'וועט הייסן מחובר און ממילא וועט זיין פסול לשחיטה. תא שמע. Temporarily. די שטיין קען אויך זיין loose. די שטיין קען אויך זיין loose. די ווארט איז די מעסער גייסטו נישט לאזן, א נארמאלע מענטש לאזט נישט קיין מעסער זיך ארויסשטעקן פון די וואנט, א שארפע שטיין it might be a hazard but מער possible אז מען גייט עס דארטן לאזן. תא שמע, לאמיר זען ווייטער וואס שטייט אין די ברייתא, במחובר אינו שעכט מיט א זאך וואס איז connected צו די ground לקרקע שחיטתו כשרה. נאר די ברייתא מוז זיך זיכער רעדן אז ס'איז געווען תלוש ולבסוף חיברו, אונז האבן דאך געברענגט א ראי' ווייטער פון די ברייתא, די גמרא האט געברענגט פון דעם ווייל דאס שטייט אין די ברייתא אז די שוחט במחובר הקנה העולה מאליו איז פסול, און די גמרא האט פארענטפערט אז ווען די ברייתא איז מכשיר רעדט זיך וועגן שחיטה, ווען עס שטייט שחיטה איז כשר אפילו עס איז connected, רעדט זיך וועגן תלוש ולבסוף חיברו, right? אז עס איז געווען connected און מען האט עס געשניטן און מען האט עס צוריק געלייגט. אויב אזוי גיי איך פושט זיין פון דא אז תלוש ולבסוף חיברו איז considered אזוי ווי תלוש און די שחיטה איז כשר. זאגט די גמרא ניין, דילמא פרושי קא מפרש לה, קען זיין די ברייתא איז מפרש און elaborates on its words, אנהייב האט די ברייתא זאגט סתם אזוי, מחובר לקרקע איז די שחיטה כשר, און נאכדעם זאגט ער ווען איז די שחיטה כשר, אנטשולדיגט, מאי מחובר לקרקע, סכין, דווקא א מעסער וואס מ'האט אריינגעשטעקט אין די וואנט דלא מבטל ליה ווייל ער לאזט עס נישט און ממילא איז עס נישט considered מחובר, אבער א זאך וואס איז connected צו די ground בקביעות איז מעגליך ס'וועט זיין אזוי ווי מחובר און ממילא די שחיטה זיין פסול, קומט אויס ווי מ'האלט יעצט, ס'דא דריי פעלער אין די משנה. number one, חיבור מעיקרו, דעמאלסט איז זיכער פסול. number two, תליש, ס'איז תלוש און it's connected, דעמאלסט אין אויף א אופן וואס ער איז מבטל איז עס כשר. א מעסער איז זיכער כשר אפילו אויב מ'האט עס connected, פארוואס ווייל ער איז עס נישט מבטל. אבער אין די מסקנא קומט אויס אז ס'איז נאר דא צוויי פעלער. number one, חיברו מעיקרו וואס דעמאלסט איז געווען natural connected איז זיכער פסול. number two, תלוש ולבסוף חיברו אויף אופן וואס ער איז נישט מבטל אויף א מעסער, דעמאלסט איז זיכער כשר. תלוש ולבסוף חיברו וואס ער איז מבטל, לאמיר זאגן א וואנט אין די כותל, א שטיין אין די כותל, איז נאכנישט געווארן קלאר און מ'האט עס נאכנישט פושט געווען לויט רבא. קומט אויס לויט רב חייא איז אלעס כשר אפילו חיברו מחובר לקרקע מעיקרו, לויט רבי מחובר לקרקע מעיקרו עט זיין פסול אפילו בדיעבד, טאמער ס'איז געווען תלוש ולבסוף חיברו אויף א אופן וואס ער איז נישט מבטל איז עס זיכער כשר, טאמער ס'איז געווען תלוש ולבסוף חיברו און ער איז מבטל, למשל א שטיין לויט די גמרא אויבן איז לכתחילה איז עס פסול בדיעבד וועט עס זיין כשר, לויט רבא איז א שאלה וואס מ'האט נישט פושט געווען. אמר מר, האבן געלערנט אויבן אין די ברייתא, סכין בכותל ושחט בה, האט אריין נעץ סכין בכותל ושחט בה, האט אריינגעשטעקט א מעסער אין די וואנט און ער האט געשחט'ן דערמיט, שחיטתו כשרה די שחיטה כשר. אמר רב ענן אמר שמואל, לא שנו אז די שחיטה איז כשר, אלא שהסכין למעלה, די מעסער איז אויבן, facing down, אזוי ווי אין א רעגולער position, וצוואר בהמה למטה, דער מענטש ברענגט די בהמה פון אונטן, און ער פירט די האלז פון די בהמה אויף די מעסער, די מעסער איז stationary, ער פירט די בהמה הין און צוריק, דעמאלסט איז עס כשר. אבל סכין למטה, טאמער די מעסער איז אויף די bottom facing upwards, און וצוואר בהמה למעלה און ער פירט די בהמה פון אויבן, איז די הלכה די שחיטה וועט זיין פסול מדרבנן, ווייל אויף אזא אופן די אזא אופן די natural gravity די natural weight פון די בהמה פון די קאפ פון די בהמה ברענגט אראפ די weight, חיישינן חמורא שמא ידרוס קען זיין ס'וועט זיין א דריסה וואס וועט פסל'ען די שחיטה, ווייל מ'דארף אנהאלטן די בהמה, נאר יא imagine מ'האלט א קי, די קאפ פון די קי איז איז כ'ווייס נישט וויפיל פונט, אז די האלטסט עס אראפ, natural אפילו גייסט נישט באמערקן, ס'גייט אראפ אראפקוועטשן ממילא קענסטו צוקומען צו דריסה. פרעגט די קטנה והא קתני, אונז האבן דאך געלערנט, פרעגט די גמרא והא קתני, אונז האבן דאך געלערנט אין די ברייתא, והכל שוחטין בין בתלוש בין במחובר בין שהסכין למטה וצוואר בהמה למעלה, בין שהסכין למעלה וצוואר בהמה למטה. זעהן מיר אז די ברייתא האלט אז מ'מעג שעכטן מיט די מעסער אפילו אויב די מעסער איז אויף די bottom און די האלז פון די בהמה איז אויבן. אמר רב זביד לצדדין תנא, ניין די ברייתא זאגט אז די שיטה איז כשר ווען די מעסער איז אויף אונטן, רעדט זיך נישט צו אלעס וואס מ'האט גע mention ט above. ס'איז מותר צו שעכטן בין בתלוש בין במחובר נאר לצד אחד, נאר ווען די מעסער איז פון אויבן און די בהמה איז פון אונטן. און ממילא זאגט אזוי, סכין למטה וצוואר בהמה למעלה, דאס איז דווקא בתלוש טאמער ס'איז נישט connected צו די ground. אין other words, ווען די סכין איז אויף די bottom, די בהמה'ס קאפ איז פון אויבן, דאס איז כשר נאר ביי א מעסער וואס איז נישט connected צו די ground. ווען די ברייתא זאגט סכין למעלה וצוואר בהמה למטה, רעדט זיך גם במחובר אפילו אויב ס'איז connected. רב פפא אמר, רב פפא זאגט א צווייטע תירוץ, ניין, מ'רעדט נישט וועגן א גרויסע קי, נאר וואס דען בעופא דקליל, א פייגל וואס איז סאך לייכטער, it doesn't weigh, ס'האט נישט די gravity וואס וועט מאכן די דריסה, איז נישט קיין פראבלעם. ווען דו שעכטסט א בהמה, זאגט די תנא ניין, שעכט נישט מיט קיין מעסער וואס איז connected צו די ground ווען די בהמה איז on top. אמר רב חסדא אמר רב יצחק ואמרי לה במתניתא תנא ס'דא טייל וואס זאגן עס שטייט אין א ברייתא, חמשה דברים, פינף זאכן זענען געזאגט געווארן, נאמרו זענען געזאגט געווארן בקרומיות של קנה, מיט די שטעקן וואס פון די רערן, אין שוחטין בה מען טאר נישט שעכטן דערמיט, ואין מלין בה מען טאר נישט מל'ן דערמיט, ואין מחתכין בה בשר מען טאר נישט שניידן קיין פלייש דערמיט, ואין מחצצין בה שיניים, מען זאל נישט נוצן פאר floss צווישן די ציינער, ואין מקנחין בה מען זאל זיך נישט clean ען דערמיט נאך נאך גדולים. so די קרומיות של קנה מל'ט מען נישט דערמיט ווייל מען האט א חשש סכנה, אבער סתם א האלץ וואלט נישט געווען קיין פראבלעם ווייל ס'איז נישטא קיין splinters, די קנה קען ארויסברענגען splinters ממילא זאל מען נישט מל'ן דערמיט. אבער א רעגולער האלץ, נישט קיין issue, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט ביי די שחיטה פון אברהם אבינו, ס'איז נישט קיין פראבלעם פאר שחיטה, ס'איז נישט קיין פראבלעם פאר מילה. אבער אין די תורה שטייט שוין אין הלכות מילה אז כלל ישראל פירט זיך שוין מען נוצט דווקא אייזן. צו מל'ן נוצט מען דווקא אייזן. די פרישה ברענגט די reason, שטייט אין מדרש אז בשעת דוד המלך האט געווארפן די שטיין פאר גוליית, איז די שטיין, ער איז געגאנגען א פאנצער, א אייזערנע פאנצער, איז די שטיין אנגעקומען צו די אייזערנע הוט, און ס'האט נישט געקענט אדורכגיין, די אייזן האט זיך געגעבן א רוק אוועק, די שטיין איז אנגעקומען, אזוי האט דוד געהארגעט גוליית, אלס א שכר פאר די אייזן האט מען עס dedicated פאר ברית מילה אז מ'גייט נוצן די מעסער דווקא פון אייזן. אבער לכאורה וואס איז די שייכות צווישן די מעשה פון דוד מיט גוליית צו די מצוה פון מילה? ס'קען זיין מ'קען זאגן, שטייט אין די גמרא אין מנחות מ ג עמוד ב', אז בשעה שנכנס דוד איז אריינגעגאנגען דארט אין בית המרחץ האט זיך געטראפן ערום מן המצוות, איז געווען זייער צובראכן, האט נישט קיין שום מצוות ער קען דא מקיים זיין, האט ער זיך דערמאנט אין די מילה און ער האט זיך ער האט געזאגט למנצח בנגינות על השמינית אויף די אכטע טאג, ער האט זיך געפרייט אויף די מצוה מילה ווייל דאס באגלייט אים אלעמאל בכל עת בכל אופן בכל מקום בכל זמן, ס'איז אלעמאל דארט, ער האט זיך מורא'דיג געפרייט. so זעהן מיר דוד האט געהאט א special connection צו די מצוה פון מילה, איז דווקא דא ביי זיין special מצוה האט ער dedicated אלס הכרת הטוב צו די אייזן האט ער גע choose ט די מצוה די מעסער זאל זיין די מצוה פון מילה דווקא פון אייזן. רבי דוד שמואל האט צוגעלייגט אז קען זיין די שייכות צו ברית מילה, מען זאגט ביי די ברית כשם שנכנס לברית כן יכנס לתורה לחופה למעשים טובים, ס'זאל אנגיין משך כל ימי חייו, אבער לכאורה איז שווער, אין אזא שווערע דור ווי מען האלט יעצט, אין אזעלכע שווערע מצבים, וויאזוי קען מען זיך מחזק זיין בייצושטיין די נסיונות, ווי האט מען כוחות צו ברענגען דורות, אריינצולייגן די future דורות אין אזעלכע שווערע מצבים, איז לאמיר stop ן פאר א second, לאמיר אריינקריכן דוד המלך'ס mind, brain, בשעת ער שטייט דארטן פאר גוליית, שטייט דארטן דער ריזיגער ריז, ער קען אים צוטרעטן אין א second, ער ווארפט א שטיין, ער זעט ער גייט א פאנצער, ער זעט ער טראגט א קוטשמע וואס גייט protect ן פון די שטיין, ער געוויס ער האט נישט קיין chance, אבער האט ער געטראכט אזוי, איך דארף טון וואס איך קען טון, איך גיי נישט מאכן קיין חשבונות, איך גיי, די אייבערשטער וועט שוין טון וואס ער דארף טון, איך דארף ווארפן די שטיין, ווי אזוי ס'וועט אנקומען, די אייבערשטער וועט שוין care נעמען, און למעשה האט אזוי מצליח געווען, און ס'האט אוועקגערוקט די אייזערנע הוט, די אייבערשטער האט עס אוועקגערוקט און ס'האט אים געהארגעט, so נוצט מען די מעסער, מ'זאגט, באשעפער קוק, אונז טוהן מיר וואס אונז קען מען טוהן, אבער דו האסט דארף טוהן וואס דו דארפסט טוהן, אפילו א חומת ברזל און אלע שוועריקייטן קען זיך אוועקרוקן ווען מען טוט וואס מען קען טוהן און די rest ווארפט מען ארויף אויפן אייבערשטן, אונז דארף מען טוהן whatever we could do, די אייבערשטער זאל טוהן זיין חלק. איז די גמרא מסביר, אין שוחטין בה מען טאר נישט שעכטן מיט די קנה, והתניא פרעגט די גמרא, אונז האבן דאך געלערנט והכל שוחטין בין בצור בין בזכוכית בין בקרומו של קנה, לכאורה האבן מיר א סתירה, האסט דאך יעצט געזאגט מען טאר נישט שעכטן מיט א קנה, דא זעהן מיר מען מעג יא, אמר רב פפא ווען די ברייתא שטייט אז מען מעג שעכטן מיט א קנה, דאס איז מסומינא דאגמא ביי די וואס וואקסן ביי די וואסער, די סארט וואס וואקסט ביי די וואסער. האט נישט קיין splinters וואס קומען ארויס, ממילא מעג מען שעכטן דערמיט. אנדערע וואס זענען מער טרוקן, ס'איז האט splinters, ממילא טאר מען נישט שעכטן, און אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט. ואין מחתכין בה בשר, מ'טאר נישט שניידן מיט דעם פלייש, רב פפא היה מחתך בה קרבי דגים דזיגי, ער האט געשאכטן, ער האט געשניטן דערמיט פיש וואס זענען דורכזיכטיג, מ'קוקט אריין אין רשי, דזיגי, צלילים, זיג, צלילים ס'איז clear, און טאמער ס'וועט אריינגיין דארטן א splinter, ואם יכנס בהם קיסם, נראה וועט מען עס קענען זעהן. זיג, זאגט רשי, clear בלעז. ס'איז clear, מ'קען עס דורכזעהן, ס'איז transparent, ממילא האסט מען נישט וואס מורא צו האבן, טאמער ס'נאט וועט מען עס קענען ארויסנעמען. רבה בר רב הונא מחתך בה עופות האט געשאכטן מיט פייגלעך, פארוואס? עופות דרכך, ס'איז soft ממילא גייט עס נישט ארויסנעמען די splinters פון די האלץ, דארף מען נישט מורא האבן ס'וועט אריינגיין א splinter קען מען עס רואיגערהייט טון. ואין מקנחין בה, זאגט די גמרא תיפוק ליה, לכאורה וואלט מען עס געקענט ארויסלערנען פון א אנדערע reason, מ'טאר זיך נישט clean ען דערמיט. משום דאמר מר המקנח בדבר שהאור שולטת בו, any זאך וואס מ'נוצט פאר וואס קען ברענען, איז שיניו נושרות, קען עס מאכן א סכנה, קען עס ברענגען hemorrhoids, whatever it should be, קען עס מאכן א סכנה. אויב אזוי פאר דעם אליין, די פאקט אז ס'איז burnable, די מחבר ברענגט עס גראדע לשולחן ערוך להלכה, so לכאורה based אויף דעם וואלט מען לכאורה נישט געמעגט נוצן קיין קיין toilet paper, אבער מ'דארף נוצן שטיינער only, אבער נאך א מזל אז נישט אונז פסק'ן נישט דווקא לויט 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 די מחבר לגבי די זאכן, ממילא די מנהג obviously איז יא צו נוצן, ס'איז דא אנדערע עצות און היינט איז דא די די כלים רבי סטעפאנסקי went on a rant צו נוצן די bidet, ווי זאגט מען עס? די זאך וואס נוצט וואסער ממילא קענסטו יוצא זיין אפילו לויט די מחבר. אמר רב פפא, קניח פי מכה קאמרינן, again מ'רעדט נישט וועגן זיך רייניגן די גוף, נאר מ'רעדט וועגן ס'האט א מכה, ס'קומט ארויף שמוץ און מ'קען זיך clean ען, איז אויף דעם שטייט אז מ'קען נוצן, טאמער א מענטש גייט עס נוצן ווען דו האסט א open wound, קענסטו מאכן ס'זאל זיין א גרעסערע סכנה, so מ'רעדט נישט וועגן personal needs, נאר מ'רעדט וועגן א מכה, on that note, לאמיר זאגן א קורץ ווארט אויף יום טוב שבועות. ס'איז די גרויסע מחלוקת צווישן די צדוקים און די צדיקים, די זמן פון שבועות, די צדוקים האבן געזאגט ממחרת השבת מיינט ערשטע טאג פון די וואך, ס'מוז זיין אלעמאל זונטאג, so לויט די צדוקים, יום טוב מוז אלעמאל זיין זונטאג א טאג נאך שבת, חכמינו ז"ל האבן געזאגט ניין ממחרת השבת מיינט די צווייטע טאג פון פסח, אבער אמת די צדוקים האבן נישט געגלייבט אין בכל התורה כולה. און זיי האבן זיך געדינגען מיט די חכמים ווען זיי האבן נאר זיך געקענט דינגען, whenever זיי האבן געהאט א געלעגנהייט האבן זיי געמאכט פראבלעמען. פארוואס דא פונקט ביי די יום טוב שבועות מאכט מען אזא גאנצע עסק און מען איז אזוי busy מיט די צדוקים'ס שיטה? זאגט דער ערוגת הבושם, די צדוקים האבן דא געהאט זייער א טיפע פינסטערע מחשבה מיט זייער וואס זיי האבן דא געוואלט אויפטון. זיי האבן געוואלט אויסרייסן כל התורה כולה. זיי האבן גע'טענה'ט אז עצרת מוז זיין נאך שבת, עצרת קבלת התורה קען זיין נאר נאך שבת, נאכדעם וואס מ'איז אויסגערוהט, מ'האט צייט פאר זיך, אלץ איז שוין מסודר, דעמאלס איז נישטא קיין דאגות, נישטא קיין נסיונות, דעמאלס קען מען זיין busy מיט יום טוב. אבער זיך אוועקצוזעצן בשעת מ'האט טרדות און דאגות, קען מען נישט לערנען. so לשיטתם וואלט קיינער נישט געלערנט. וועלכע מענטש האט נישט קיין דאגות? וועלכע מענטש האט נישט קיין שוועריגקייטן? וואלט לכאורה חס ושלום נשתכח געווארן תורה פון כלל ישראל. פאר דעם זענען חכמים דא ארויס מיט א מלחמת חרמה, חלילה, די תורה וואס איז מען מקבל בכל עת, בכל מקום, בכל מצב, פארקערט ס'איז אסאך חשוב'ער די תורה וואס קומט אן ווען ס'קומט אן שווער, די תורה וואס מ'לערנט ווען ס'קומט אן שווער, מ'זאגט דאך שבועות חזו חזו בני חביבי, דמשתכחין בצערא דלהון, די אייבערשטער בארימט זיך, קוקסט אן די קינדער אפילו ס'איז זיי שווער, ועוסקין בחדוותא דילי, נאר דורך אזוי קען מען מצליח זיין אין תורה, איז דווקא דא ברענגט מען ארויס די מחלוקת, on that note thank you for listening, and have a wonderful evening, א גוטע וואך.